Quand l'Alizé souffle de son sud invisible, entends-tu au loin cette rumeur océane? Écoute ce frémissement du terroir qui se dresse en montagne pour clamer aux oreilles des sourds que notre île a une âme. N'entends-tu pas son âme en ton âme façonner la glaise de ton sang et la force de ton chant où poussent les paysages d'un peuple corallien? Récif de madrépores et race de sang mêlé, oui, mais ce cri n'est point bâtard. C'est l'âme d'un peuple aux racines de fierté. Ce peuple ne sera jamais plus esclave. 1848 a semé les noces du rire pour le travail de nos mains, et l'arche de liberté posée au sommet de tous les calvaires n'a pas encore déversé au centuple sa moisson d'égalité et de fraternité. Que l'on ne vienne pas nous dire « et ci, et ça, et patati, et patata », et se moquer de notre âme aux racines tropicales, et nous dire encore qu'elle n'existe pas, cette âme qu'ils n'ont pas su rencontrer, cette âme que certains voudraient faire avorter au fond des combines faussement politiques ou par les trahisons déguisées en lutte de libération. Tout cela ne sont que des gueux et les imposteurs de l'histoire, s'ils n'ont à la bouche le mot de liberté à défendre ou à conquérir, que pour mieux gruger le peuple ou se la servir en guise de marchepied, tout cela vont-ils perdre leur âme en bafouant notre âme? Puissent-ils ne point dériver en épave ou nous jeter tout droit de Caraïbes dans Scylla, proclamant à la cantonade qu'ils nous conduisent à bon port? Car 3 siècles d'histoire nous ont appris l'histoire des grands voiliers chargés de turpitude ou de lumière, vaisseaux négriers ou voiles blanches d'espérance. Cette histoire des cales rompues et des chaînes brisées, cette histoire par les descendants d'esclaves et par les descendants des maîtres d'esclaves, aujourd'hui et encore et demain doit s'écrire en commun. Au silo des poètes, la parole continue à fleurir, pour que chaque réunionnais porte en son cœur des milliards d'étoiles au rayonnement créateur. Que notre peau soit noire, jaune ou blanche, nos veines profondes portent des vols d'oiseaux, des bambous et des fougères, avec les comptines et les cirandanes de nos ancêtres, avec ce passé qui cogne aux frontières de la chair, avec ce passé qui nous tisse une conscience collective dans cette fresque française qui n'est point la Gaule avec ses Gaulois. Et puis, de sagesse et d'audace, nous savons bien que l'on n'étouffe point la source du sens et le feu du devenir. Nous sommes capables de pardon et d'amitié. Nous sommes capables, en cassant la peur pour vivre et espérer, d'empêcher les enfants de venir cracher leur suicide sur nos tombes. Nous sommes capables de gréer notre bateau et de le maintenir à flot sur les mers australes, cherchant ensemble cette âme qui essuiera les larmes de tous les visages. Alors, que l'on ne vienne pas non plus, au nom de l'abolition de l'esclavage, dresser la vengeance et la haine pour mettre en pratique le vieux dicton du règne par la division. Écoute dans l'Alizé l'appel de l'Ancive d'une barque à l'autre reliée. Quand d'un piton à l'autre la campagne répond à la mer, ton peuple cherche son âme. À travers les champs de canne, à travers le géranium et le vétiver, les paysans de chez nous ne s'y trompent pas. Ils s'habillent de cette force qui colle à la terre et la soulève en récolte nourricière, pour une civilisation à venir, qu'ils espèrent tranquille et forte, comme autrefois la prière à l'angélus du matin.
Autant de duresses et des cages de béton, sois donc partisan de l'homme et de l'homme libre. Sois donc partisan d'un peuple et d'un peuple libre. Écoute, écoute encore l'Alizé clamer que ton île a une âme baignée par le vent du grand large, qui t'emporte plus haut que les vallées et les collines, là où la profondeur de la paix n'a de nom que le berceau du silence. Avant la genèse des mondes, avant les astres dans le ciel et le sable rivage de la mer, tu y trouveras l'âme de ton île et de son peuple, au cœur d'un peuple engendré de paroles éternelles. Les morts ressuscités y bondissent de joie, et la poussière de nos chemins scintille en rosée lumineuse, car aujourd'hui se lèvent des fils de lumière, hommes libres et forts de certitude immortelle. Quand l'Alizé souffle de son sud invisible, entends-tu au loin cette rumeur océane? Écoute ce frémissement du terroir qui se dresse en montagne pour clamer aux oreilles des sourds que notre île a une âme.